Buddion staff Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda. Mae Widstream yn rhoi mynediad mwy hyblyg at eich cyflog ac yn cefnogi eich lles ariannol. Gallwch gael mynediad i hyd at 40% o'ch cyflog cyn diwrnod cyflog. Rhwydweithiau Hywel Dda. Mae gennym rhwydweithiau staff i weithwyr ymuno, megis anabledd, y lluoedd arfog, enfys LGBTQ+, rhwydwaith cefnogi cymheriad staff sy'n ofalwyr, cymunedau du, asiaidd a lleiafrifod ethnig, caffi menopos a mwy. Dysgu a datblygu. Rydym yn ymwyrmiedig i ddatblygiad ein staff. Gall hyn gynnwys hyfforddiant rheolaeth, sgiliau cyflogadwyedd, hyfforddiant penodol i swydd neu ddatblygiad personol. Arberthu cyflog, technoleg gartref, ffoniau, beiciau a mwy. Beicio i'r gwaith. Gall gweithwyr brynu beic yn ddi-dreth trwy eu cyflog. Car prydles. Rydym wedi partneri â Fleet sy'n darparu cerbyd newydd o'i dewis i staff, sydd ar gael at ddefnydd busnes a phreifat. Bydd y didyniadau wedyn yn cael eu gwneud yn syth o'ch cyflog ar ddiwrnod cyflog. Gofal plant. Meithrinfa ar neu o fewn pellter cerdded o bob safle ysbyty y ciwt. Gwyliau blynyddol. Ar ben yr hawl i wyliau sydd eisoes yn hael, gallwch brynu hyd at 4 wythnos o wyliau blynyddol ychwanegol. Lles. Gwasanaeth mewnol iechyd seicolegol a lles ariannol staff ac opsiynau gweithio yn hyblyg. Gostyngiadau ychwanegol. Mae pob gweithiwr gig yn gallu prynu Blue Light Card gyda channoedd o ostyngiadau. Hywel Dda Happy. Ap yw Happy sy'n cynnwys yr holl wybodaeth ar gael i weithwyr Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda yn unig. Mae rhain yn cynnwys gostyngiadau mewn siopau'r stryd fawr, bwytau a dyddiau allan, gostyngiadau sydd yn cael ei ddefnyddio ar ben gostyngiadau gig arall, enghraifft Blue Light Card, a mynediad at adnoddau iechyd a lles a mentrau ymgysylltu a staff. Mae yna fuddion ddiddiwedd o weithio i Hywel Dda. Ymgeisiwch nawr i fod yn happy gyda Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda. Mae'r buddion hyn yn ychwanegol at ein telerau ac amodau